Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá goróngor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 26 tarík Agost 2025, yián tóu asé kessú Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Toi hóbor de asé beca beci midiyar mazé uiththé, Western News or mazé, Mog bagir midiya Western News or mazé uiththé, endilla Mog bagir midiya Narinjara, endilla DMG, zeto dóilla asé eriya Mog bagir banaiya midiya, ín beggúnor mazé tuillé. Endilla military torfóttu yó tuli aiccé, juab diyé. Toi aziya Arkanor giyói de raitibar hózoror agottí eriya Bormar military hókumote de asé, jet plane loi aiyóre de asé, 500 tola bom asé de endilla bom ókkol beca beci zagar mazé maijjé, félai de eriya. Jet plane loi aiyóre bom félai de eriya. Toi kiyólla hoité gile, Borma Arkanor mazé kessú Mog koum zin, Mog koum asé de ere, kessú Mog koum de asé, Mog bagir uldha. Toi Mog bagir zin uldha Mog koum asé, ítara de asé, military hókumotore de asé, hóbor diyé de ki, Mrauk mazé, folana zagar mazé de asé, Tueme Naing zibá niki Mog bagir lidar asé, ítara dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol aiccé, hoiyóre de asé, zaga loiyóre, mep loiyóre hóbor diyé. Toi hóbor mutabek military hókumote de asé jet plane loi aiyóre de asé Mrauk ziyán añára Rohingya hotár mazé Fattór Killa hoó de eriya cóor, yíanor mazé bombari goijjé jet plane loiyóre fozoror age giyói de raitor. Toi íbar mazé bombari goijjé de íbar mazé de asé Mog bagi 11 zon moijjé, 20 zonor uore de asé gáil óiye, en hoiyóre military torfóttu leikké. Toi ziín moijjé de manúic ziín asé, iín toó Mog bagir sokól dahá zar. Toi ebar ziín Mog bagir midiya ókkol asé, ítara lekédde ki, iín de asé beggún pablik, 11 zon pablik moijjé, 20 zon pablik gáil óiye, en hoi Mog bagir midiya ókkolottu lekér. Mora asirar fotó yó beca beci diyé, edin de asé no tuli diyé eriya. Toi arekbar hoi hóbor, onorá yó fúinno, Arkan cóoror mazé Mog bagir zimmadar dhoóñr zibá Tueme Naing asé, íte, ítar lamta ziín asé, iín ítara de asé, aiccé de yían de asé, zaga bozagattu hóbor ókkol aiyér. Añára onorá yar age fúinni. Toi yián de asé, Mrauk mazé giyé buli hoiyóre, Mrauk folana zagat boiyóre miting gorér buli hoiyóre, ziín Mog bagi, Mog koum ziín Mog bagir uldha asé, ítara de asé, hóbor diyé military, military aiyóre de asé, zaga borabor de asé, mariyóre, bombari gorí, keéngorí furi félaiye de gór bari óite, manúic óite, Mog bagi óite, onorá dekóra fotór mazé, Mog bagi tuli ainné de fotó. Toi onorá yó báfi só, endilla aikká foriskar sáf ói giyé goi. Mog bagir honó bacóddo nái, kiyó proof foriskar sáf gorí félaiye. Endilla Bormar oinno oinno ziín bagi ókkolor adda ókkol accíl, cóor ókkol, trene ókkol, toón ókkol, fara ókkol, iín de asé ekkuttú lóti sáf gorí gorí aiyér. Toi yá de asé Mrauk mazé foóñiccé goi de eriya. Yiántu toó hotodin age rasíd ehón maijjé de endilla zaga bozaga. Ehón de asé mariyóre aiyér, beci hótara sáf gorí aiyér military hókumote Mog bagiré. Endilla oinno oinno bagiré yó. Kintu eçé Rohingyar hóboror mazé tinnán kilip loi, ekkán de asé 41 minit 24 sekend, zibá niki Mogor fua Momong asé, ítar vidiyo ekkán loiyóre, abas Rohingya zubanot báñgi dile de ar dhoilla. Buzíyore kul no hoi fán ói giyé goi. Naki añára no buzídde, naki hoiyé de íbaye endilla ekká hoilé yián báfiyore kul no hoir manúic, namo no hoir, onorá buzí faribá. Toi 41 minit 24 sekend ekkán vidiyo, zibá niki Momong asé. Zibáye báñgi diyé de íte hoódde ki Momong hoóde íba Bormar fua no, mor bái, Momong hoóde íba Mogor fua. Ítare solat dódde añára Ruáingga ókkolé. Íte Arkanor mazé táke, íte baáre no táke. Ítare solat de Ruáingga ókkolé thiañ di di. Aziya e górot táile haliya o górot táke, engori engori sur gorí sur gorí Arkanor mazé táke de Mogor fua. Zibáye niki añára Ruáinggar historire hoór. thaime thaime tulí dórer. Te 41 minit 24 sekend na ziyán bidiyór mazé Mong Mong hotá hoiyé ekkán, Ruáingaye añárar báñgi diyé dé kilip tinnán loi ar dhoilla. Te hoitó saádde ki Tue Min Naing hoóde Arkanor mazé aiccé, Arkanot aiyére hókumot loi mili giyé goi manúic íbaye hoódde. Mong Monge kintu bidiyór mazé ín hotá no udda hoó. Toi hoóde Mog bagi loi hoóde militeri loi mili giyé goi, Mog bagir fous hoóde giya wa ki nam hoóde Arkanor mazé fulic hísabe Mog bagire dibo, militeri hókumot loi uggúa giyé goi, Ruáingare eto dhoilla hotá ín hoóde hoóre mor bái. Eñte koumor demak konfius ói giyé goi né, ar dhoilla konfiusor mazé loi zaiyóre kiyólla demak hoódde mor bái. Zibáye hoiyé íbare hoóidde riya. Allar waste endilla hotá no hoiyó né, Mong Mong hoiyé dé Ruáinga koumor tariki histori loiyóre Ruáinga koum Arkanot de yían, Ruáinga koumor hók hondilla accíl de yían, Arkanor mazé hodhoilla koum, Ruáinga koumor hók kiyólla nái de, kiyólla no de, ín beggín hoiyé dé hotá. Tui Tue Min Naing loiyóre dase, Tue Min Naing loi militeri hókumot loi mille eén goríbo, ín hoçé hoiyé dé hotá. Te Tue Min Naing loi zodi milito bóli aziya Tue Min Naing ziyán niki Mrauk cóoror mazé giyé dé hóbor faiyé dé sirif. Militeri ehón zet belin loi aiyóre dase 500 tala bum ókkol durum durum félaiyóre hodún mari félaiyé. Yá muúntu saf gorí aiyé dé yá dekíba dé no tomacá. Endilla Arkanor uttore Mondo Busidong hondilla mehénnot goríyore dase añárar Arkan Rohingya Salvation Army báiyainde dase saf goríyore aiyé dé, onora dekódde none, fúnodde none. Te thaim ibár mazé koumor demak kiyólla hoódde, koumoré konfius kiyólla gorí dódde. Háir dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.